Izwababa imithandazo yethu Nkosi Nkosi izwababa imithandazo yethu Nkosi. Nkosi izwa baba imithandazo yethu Nkosi. Hawu Nkosi si izwa baba imithandazo Nkosi. Hawu Nkosi si izwa baba imithandazo yethu Nkosi. Oh. Hawu Nkosi si izwa baba nazo Nkosi Nkosi oh Nkosi sikele Baba wethu onamandla siyathandaza Nkosi ebusuku egameni likaJesu waseNazaretha uyaphila akekho Nkosi onjengawe ongalinganiswa nawe ezulwini emhlabeni Nkosi asimbonanga onjengawe asimbonanga ongafaniswa nawe Baba wethu ongcwele khonza nathi ebusuku silapha Baba sizokhonza igama lakho sizothandaza sizovuselelana ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha Baba ndiyathandaza zisa imvuselelo yokukhonza zisa imvuselelo yokuthanda wena imvuselelo yokufuna ubuso bakho egameni likaJesu kwaseNazaretha yizwa Baba imithandazo yethu ebusuku Moya oyingcwele Moya kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kungabi nanto Bawo ingcwele ezophazamisa icebo lakho ngokuhlangana kwethu kule platform egameni likaJesu waseNazaretha come as you are Lord ukhonze nathi ube khona phakathi kwethu uzibonakalisa amandla akho isandla sakho nobukhulu bakho nobuhle bakho egameni likaJesu waseNazaretha Moya ingcwele Ndiyathandaza Nkosi, ndiyakhulula umlilo, ndikhulula amandla kule ndawo egameni likaJesu. Makukhululeke abantu ababukele, abamamele ngegama likaJesu kwiindawo abakuzo, bathole imvuselelo, babanjwe sisandla sikaMoya Oyingcwele, kwenzeke into entsha ezimpilweni zabo ngaligama likaJesu waseNazaretha. Baba, ndiyathandaza Nkulunkulu wam omhle, Nkulunkulu wam ongcwele, yongama kule service yanamhlanje egameni likaJesu. Iglory yakho shall cover this place in the mighty name of Jesus. Neendawo abazalwana ababukele bekuzo, letha imvuselelo enamandla, imvuselelo yomlilo ngaligama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndiyawathandazela bonke ababukele. Nkulunkulu wam ongcwele, meet their needs, wazi izidingo zabo egameni likaJesu. Unyaka usaqala, Nkulunkulu wam omhle, siyathandaza indawo abakuzo gcwala igazi likaJesu, umlilo, iprotection kaMoya Oyingcwele egameni likaJesu waseNazaretha. uSathana, imimoya ngabi na access ebantwaneni bakho. Moya Oyingcwele, siyathandaza ebusuku ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Siyabonga Jesu namandla, in Jesus Christ's name, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ah. Ndiyabulisa ebusuku, molweni bazalwane, sawunibona Dumelang. Egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Ayibo, amen. NdiseJoburg, uNkulunkulu uzondinceda. Zazikhuluma ezi language. Ezi language zonke zazithetha. Zandive enye imini wena nditsho ngesiVenda okanye ngeSipedi, isiTswana, isiSuthu. IsiSwati noko, isiSwati, isiNdebele, isiXhosa, isiZulu. It's a Nguni language. The language is almost the same. I-difference incinci. Nezinye language ezi ndiyazifuna ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabuwa. Hayi, ungawari. IsiSuthu wena ndandisizama ke isiSuthu, andizaba saphelela phi. IsiPedi naso ndandisasizama, andisazi uba saphelela phi. Sizawubuya ngegama likaYesu. Uyawuthi phela wena inyanga ndabe sendikude, I'm telling you. Andidlali mna, I'm a fast learner in the name of Jesus Christ. uNkulunkulu uzasinceda ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Bulisile ke bazalwane kwenje njalo. Ngiyabingelela ngegama likaYesu. Ngihleli kakhulu eKZN for 5 years. I was in KZN ePort Shepstone. Is it 5 years or 4 years? Yeah, it's 4 years, I think. Yeah. Ndicela ke namhlanje siphinde sibuyele back kwi-message endifuna uthetha ngayo. Ndifuna uthetha nge-intercession, bese ndiyayivala le message namhlanje. UMoya oNgcwele esiza nje egameni likaYesu. Ndifuna siphinde sithethe nge-intercession namhlanje ebusuku ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Bendike ndacela ke kubazalwane apha kuTikTok, ndathi since ndikwi-province endisandofika kuyo nakwindawo endisandofika kuyo, so I will need time kwi-fasting and prayer nakwi-evangelism. In other words, I will be busy. I will be busy apha eGauteng, especially apha kuJanuary nakuFebruary, because I will be here uJanuary, uFebruary, even nangoMatshi ndizabe ndisekweli cala. UMoya oNgcwele esinceda nje egameni likaJesu waseNazaretha. So funeka ndenze sure by the help of the Holy Spirit ukuthi yonke into eJoburg ndiyenza, mandithi eGauteng, mandithi Joburg, eGauteng ndiyenza. UMoya oNgcwele esinceda. Nam ndifuna uhamba ngespeed sikaMoya oNgcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Ndingumntu koyithanda kakhulu inkonzo yomthandazo, ndithanda umthandazo mna personally. Number 2, ndiyayithanda i-evangelism, ndiyakuthanda uvangela, ndiyakuthanda ukuthandaza, ndiyakuthanda ukufundisa, ukupreacha ke, uba ngumshumayeli ke. Ubona umshumayeli oshumayela ade agibele phezu kwezitulo, la gift wena ingathi uNkulunkulu akakaniki 100%, ndiyambona u-30%. Why? Ngo-20, was it 20, I'm not sure kophi lo nyaka, I think it was 2016, yes, 2016, ndisahlala eCrossroads eCape Town, enkonzweni wathi kum uMoya oNgcwele, the Holy Spirit said to me, uMoya oNgcwele wathi kum apha kuwe, ndandingekazi understand deep ezinye izinto, apha kuwe ndibeke inkonzo okanye iministry ye-intercession, ukume gap in, to stand on the gap and pray for others, thandazela abanye abantu, praying for families, praying for pastors, praying for government, praying for our nation, praying for our continent, praying for the nations of the world. So ndanikwa leyo responsibility. Iministry yami yokuqala endayenza ndingekazazi noba ndine-calling yokushumayela, futhi ndingazazi noba ndingaze ndibe ngumfundisi, I was intercessing. Ndingumuntu owayethandaza, futhi azange ndi-appointwe ebandleni kuthiwe ebandleni wena ungumthandazi. Sikunika umsebenzi uba ube yi-intercessor. No, futhi akho nomntu owayeyazi ukuthi mna ndiya-interceda. So ndingumntu owayeyenza laa nto leya, ndizifihla somewhere enkonzweni. Ndandithutha i-sound system, ndiconnecte i-sound system early. Xa kuphuma inkonzo ngo-8, ndiphinde ndithathe i-sound system ndiyoyibeka emission. Ngeli xesha abanye badlayo, mna ndiphinde ndibheke enkonzweni ndiyothandaza. Futhi ndandingaripoti, ndithi ndiyothandaza, ndandivele ndizimele uqwam, ndihambe ndiyothandaza. Ma ndifika phaya, ndifike ndithandazela umfundisi, spend i-hour yonke praying for umfundisi, zonke izinto uMoya Ngcwele azambulayo athi mandithandaze ngazo for umfundisi. Thandazela umfundisi, ndithandazela imessage, thandazela i-anointing, thandazela i-protection, thandazela ifemeli yakhe, umtshato wakhe ne-growth kuye. Emveni koko, kunangeli xesha ndisenkonzweni mos, uma ungumntu kamoya uyamamela, kunabazalwane othi xa ubajonga, uMoya Ngcwele athethe something ngalo mzalwane, maybe athi uneproblem ethile emtshatweni wakhe. So fumaniseke uba ke ngoku ndithandazela abo bantu banjalo. So yayikhula le nto yebo, yayikhula. Kunabazalwane ke aba-end up bendibona uba, heyi, lo mzalwane uvuke ekuseni azothandaza apha. Number two, after kuphuma inkonzo asimboni, kanti vele azapha yena azothandaza enkonzweni. Nabanye abawuthandayo kumthandazo bandijoyina, babayi-two, sathandaza ke, sithandaza, uMoya Ngcwele esambulela into ezinintsi nasebandleni. And I'm telling you, ibandla lalisithi lalikhula fast and uMoya Ngcwele esebenza kakhulu. And then ke ufumaniseka uba ekushumayeleni I was not even good. Icala lokushumayela, ndandingulaa mntu ofika ame epulpit kwindawo eyi-one, emveni koko ndiphole, ndixakwe nakuba ndizoshumayela ndithini. Ndandiyoyika ipulpit. And then ke ufumaniseka uba on Saturday siyathandaza, sithandazela iservice yaSunday, singene nee-fasting, sithandaza. And lana siyiripoti nakumfundisi, nomfundisi andiqondi uba uyayanda ndithetha ngayo, zange futhi ndamxelela, akayazi yayibo, kodwa yinto endandiyenza leyo. So ke ngoku uMoya Ngcwele ke, yinto yokuqala, yiministry yokuqala leyo wandinikeza yona mna, ukuthandaza. Yakhula from apho, ndazothola iburden, umthwalo wokuthandaza ngeCape Town. Then I was praying about Cape Town since ndispende many years in Cape Town, ndiyayazi idimoni laseCape Town, operate kwalo. So ndaqala ndathandazela abantu endandidakwa nabo, endandisela nabo utywala, amantombazana, ulutsha. Ndithandaza kakhulu ngeCape Town, ndinaloo burden injalo. Yakhula kwazofika leyokushumayela, uba nentliziyo ingase ke ngoku njengoba ndithandaza ngabo ingaske basindiswe. Ndiyaqala ke ndasindiswa, ndishumayeza abantu ke, njalo njalo. Ndingekho good nale nto yoshumayela, mane ndikhapha abantu abavuka ekuseni ngo-5, kuthandazwe, kuhanjwe kuyoshunyayelwa ezikliniki, abanye bazibheke ezibhedlele, abanye bangene ezitreyinini, ezibhasini, kushunyayelwe. So ndajoyina abo bantu, nam ndashumayela. Yakhula le nto yokushumayela, yayibo, yabheka phambili. So ke ndaqonda ke ngoku ndabangajoyo kum, ingathi kuvuka le nto yokutitsha. Ndabe sendiqala ke ufundisa uSunday school, ndithatha abantwana esitratweni, bafake enkonzweni, bafundise, njalo njalo, ndiba early ke enkonzweni. Uhlabelela ke, yabona, ekuhlabeleleni zange ndaba good, kodwa uMoya Ngcwele uyandizama ngoku. So kunento uMoya Ngcwele owayichaza, wayithetha apha kum, wathi apha kuwe, Brother Sivungu, ndibeke iministry, umsebenzi wokuthandaza, special ukuthandazela abefundisi nee-families, abefundisi nee-families namabandla. Thandazela imvuselelo, thandazela zininzi into ekuthiwa mandizithandazela, nto zide ndizichaze apha. And families, ndingumntu ke ozithanda kakhulu ii-families. Kunenye iministry uNkulunkulu awanika ekuthiwa yi-National Fathers. I-National Fathers ke andikayenzi, iministry especialize ngamadoda odwa, ukufundisa umuntu oyindoda ngeposition yakhe nomsebenzi wakhe nepower of man. Loo ministry endayenza eCape Town nakwindawo esithiwa kuseGrabho naseCaledon. Then after ndimuvele eKZN, ndayiyeka. I think njengoba ndilapha eGauteng, maybe uMoya Ngcwele uzoyivusa, I don't know. Now wabeka into ziyi-three: eyokuqala in ministry intercession, eyesibini evangelism, evangelism ukuvangela, owesithathu into ayibeka kum yi-teaching, ukufundisa, yayibo. Zizinto ke ezo uMoya Ngcwele wava wazithetha clear, ndamva. Then uMoya Ngcwele wabe sethetha something, what use social media. I'm gonna use you on social media, I'm gonna use you on social media. Qalisa shumayela on Facebook, shumayela nge-English, njalo njalo. Nyhani ke ndandifike ekuseni ndibhale ii-message, short messages, long messages. Yeyi, abantu besindiswa out of into endandizibhala on Facebook. Abanye baphila, abanye babe revived, abanye bandifowunele, njalo njalo. Mongcwele wenza i-impact enkulu on Facebook, yayibo, shumayeza abantu abanintsi. Yadlula ke apho leya kuTikTok. UTikTok andiyazi yenzeke kanjani, nanamhlanje angakwazi uyi-explaina apha kuTikTok. It is the Holy Spirit ondenze ndazongena kuTikTok, because uTikTok, I was never active on TikTok. I didn't care about TikTok and bengamazi noba usetyenziswa kanjani uTikTok until last year bendiqala u-upload ii-videos ngoMay nangoJune. Then ngoJuly most abazali bathi ke naku, "No, yenza live, sifuna u-explaine more yezinto ozishumayela apha." And I was so scared because qomba le nto le ulive ndiyamesaba kakhulu, because for me it's not easy ukushumayela ndihlele esitulweni kanje. Kulula ushumayeza abantu belapha phambi kwam, thetha nam. But ke last year uMoya Ngcwele unditreyinile, nani ke yo isupport ke nasupporta, ni-advisa kukuhle, ndabona this is the Holy Spirit. Le nto inesandla sikaThixo. Ithi andandingena-strategy, azange ndafasta ndathi, "Thixo, ncede koTikTok." Iyavele yazenzekela. Then ndakhumbula uba uThixo wayethe, "I'm gonna use you even on social media." So ndizama ukuvezela into yobana ukumamela uMoya Ongcwele, it's very powerful, noku-understand izinto ozibizelweyo nendlela uMoya Ongcwele afuna usebenza ngawo. And ezi zinto uMoya Ongcwele uthetha kungumzalwane nje, there's a lot uMoya Ongcwele into ayithetha kuwe ngawe. Maybe um-understand or maybe ucinga uba zizinto ozicingayo, yayibo, kanti ayo nto oyicingayo, zizinto uMoya Ongcwele aziplanta apha kuwe, ngegama leNkosi uJesu, ayibo, amen. Xa ushumayela ke kwi-social media ulimited. There are things ekungekho easy ukuthi uthethe ngazo kwi-social media because of their possibilities oba kwaloo account yakho ba they can ban your account. So ushumayela limited kwi-social media, but xa ushumayela phambi kwabantu it's easy to share everything. So apha kum kuMoya Ngcwele wabeka ke le calling bengike ndayichaza last week, no, this week, I think it was on Thursday, ndisithi mna uThixo undivusele, ukundibize, wandithuma ukuthi mandenze lo msebenzi ukuvusa abazalwane who will worship God in truth and in spirit and who will walk in true righteousness and holiness. That's a holy nation, that's the kingdom of God. So yiyona nto mna endiyithunywele. Imessage yami isikakhulu ijikeleze nakwiinto ezinjalo. Then kwathiwa mandifundise abazalwane. Xa kuthethwa nge-truth kuthethwa ngoJesu, which is the word of God. Funeka ibe ngabantu aba-planted and grounded in the word, abantu izwi abawazi just ama-verses by mind, but they bayi-living Bible. Umntu xa ekujonga umzalwane, izwi libona kungekathethi ngalo, umntu libona kuwe izwi ungekayifundi iBhayibhile, because izwi kuwe liyaphila. That's why ke unikezwe, yabona, nesiphiwo sokufundisa, soku-explaina into details. And sometimes ndiyakuthanda noba nazo ii-services zee-questions apho nto abazalwane ask questions, everything you don't understand about the gospel of Jesus, about the kingdom of God, anything you want to know, this is your chance. Sike sibe nazo ii-services ezinjalo, babuze kabazalwane ii-questions, uMoya Ngcwele ke esihola siphendule. Number two, kodwa ke ibe ngabantu not just abagcwele izwi, but ibe ngabantu abagcwele uMoya. People are filled by the Holy Spirit, power and fire. Umzalwane once waba filled by the word and the Holy Spirit, lo mzalwane uzoba unstoppable. Believe me, umzalwane into ziyi-two uba unstoppable, because where the word of God, let me tell you something, the word of God is the mind of Christ. This is the mind of God. If you want to know the mind of God, it is the word of God. The more you invest time studying the word of God, you are studying the mind of God. Yebo, hayi, questions zona sobuya sibe nayo i-service apha online, ingandohlula le service, lo service ye questions. So ke ngoku this is the mind of God. No Paul uyayichaza ku 1 Corinthians chapter number 2. This is the mind of God. It's very important to study the word of God. And then ke sibe nomuntu ekuthiwa uMoya Ngcwele ohlala nophila apha kuthi, egameni likaJesu. Ubona umzalwane onjalo, umzalwane ogcwele uMoya Ngcwele nogcwele izwi, ungamthatha umbeke noba kuphi, uzosurvive, uzosurvive, because ma grounded on the word, it's not easy to fall. And when you are filled by the Holy Spirit, umgcine kakuhle uMoya Ngcwele, it's not easy to fall. It's not easy to fall because uMoya Ngcwele xa ifika kuwe ufika kunikeze the spirit of excellence. The spirit of fear of God, spirit of wisdom, spirit of knowledge, understanding, and indlebe zakho zoba sensitive to hear clearly the voice of the Holy Spirit. Izwi makufika uSathane ekuzama ngandlela zonke, trying to twist ama-scripture, ufika kuwe already ungumuntu otheni? Ogcwele lona izwi, ngegama likaJesu waseNazaretha. And number 2, nansi enye into before singene ku-message yanamhlanje. Number 2, in the spiritual realm, I understand sifuna uba spiritual kakhulu, and that's good. That's why abazalwane, they must study izwi and bamazi noMoya Engcwele, because xa sibheka in the spiritual realm, ndidla ngothi xa ndithetha ndithi kwilizwe lakwamoya, lizwe lakwamoya, everything is naked. There is nothing hidden about me in the spiritual world. If you want to know me, my heart, my mind and everything about my life, go in the spirit. In the spirit I'm naked, because there is nothing hidden in the spirit. If I want to know everything about you, mandikuyeke wena, ndikushiye apha, ndihambe ndiye emoyeni. Kwela kwamoya you are naked. I will know everything about you, yebo. Now enye into ke ngoku efuneka siyi-understand phaa in the spirit yinto yokubana there are demons, principalities, powers, forces, ma-devil worshippers, zonke into yasemkhathini. There are even angels of God in the spirit. There is a lot. Ungabona ama-creature ungazange wabona before in the spiritual world. And bazalwane, let me tell you this before singene kwi-message. Uyakwazi omnye umntu aphuphe iphupha, yebo, eliphupha aliphuphayo ibe liphupha elivakala nelibonakala ngathi livela kuMoya Ngcwele, kanti aliveli kuMoya Ngcwele, liphupha linikezwe zii-principalities, the forces of the dark world. Omnye abe ne-vision, omnye abe ne-encounter, mase kuba le nto ayichazayo le nto ayiveli kuMoya Ngcwele. That's why even umntu selezisa iphupha, you sit down, has belichaza ukuthi, "Holy Spirit, open my ear to hear ukuthi eli phupha livela kubani, lo mbono uvela kubani, le message ivela kubani." Kumdaka in the spiritual world. Very important ukuphatha izwi, you understand, ube ngumuntu one so that kwela kwamoya ungafiki ulahlekiswe ngamadimoni, ngamaphupha. Hey, zininzi izinto ezenziwa ngabantu bephuphile. Maninzi amabandla adestroywe ngamaphupha, bandla nje bedestroy ngephupha. Omnye umfundisi yena kunomzalwane wathi, "Hey mfundisi, ndibona umbono." Uthi, "Uthini umbono?" Uthi, "Hey, ndibona uMoya Ongcwele uyagodola," yebo, ukugodola. The Holy Spirit was so cold, yebo. Now ayenzi sense le nto kaMoya Ongcwele ogodolayo. The Holy Spirit is fire. Uthi, "Ndimbona uMoya Ongcwele egodola," uyabona, uyagodola uMoya Ongcwele. Uthi, "Hayi mfundisi, uMoya Ongcwele akasekho apha ebandleni because uyagodola uMoya Ongcwele." Ndithi, "Ha, ngokwenze njani mfundisi? Nimenzeni uMoya Oyingcwele?" You understand? Omnye umuntu avela kathi, "Na ndithe ndilele ndabona ndangena kwa-KFC. After ngene kwa-KFC ndabe sendibona iinkukhu zakwa-KFC zakhula fast. After zikhule fast zaphekwa, kwathengiselwa abantu." Athi umuntu, "Don't eat KFC. The Lord says don't eat KFC. The KFC is not right." So mazininzi izinto eziphuphwa ngabantu ezidala i-confusion even nasemabandleni. There are many churches ezidestroy ngamaphupha. There are many churches ezidestroy imibono. There are many churches ezidestroy zii-prophecies. That's why nisithi if wakha abazalwane, build them in word and in spirit. Let me tell you something: kwi-dangerous ube ngumzalwane othanda izwi but uMoya Ongcwele omthandi. You don't bond with the Holy Spirit but uyalithanda izwi, uyifunda kakhulu iBhayibhile, but uMoya Ongcwele awumnakanga, you understand? Yi-danger loo nto leyo. Number two, it's dangerous uleqa umoya ushiye izwi. Ezinto ziyi-two must walk hand in hand. Yi-danger into yokubana izwi ufundise ukumbone kunzima kanjani ukushumayeza umuntu onamavesi amaninzi, fumanise uba lo muntu akam-understand into zikamoya, akam-understand umoya, ungumuntu oslow when it comes to into ze-spirituality. That's why into funeke zibe balanced. Izwi eli ulifunda ulidwa nguMoya Oyingcwele. It is the Holy Spirit who's gonna interpret ama-scripture. It is the Holy Spirit who's gonna reveal ama-verses and everything ezibhalwe eBhayibhileni. Ngitsho nami ngondingumfundisi, it's not, I cannot understand this book without the Holy Spirit. I need the Holy Spirit to help me so that I can understand, yabo, so that I can understand this book, le ncwadi lena ke. Iyo noMoya Engcwele ashiyani. Umzekelo, ukhona omnye umzalwane wakho waphupha egibele ibhasi. Njengoba egibele ibhasi ihamba ngespeed, but njengoba ihamba ngespeed ibhasi, wazibona ekhohlwa iBhayibhile yakhe. Njengoba ezibone kukhohlwa iBhayibhile phaa, ngo iyamhlupha le nto uba eyi ibhasi iyahamba, ndinqena uba indishiye, iyahamba ngespeed but ndishiye iBhayibhile phaya. I'm telling you, laa mzalwane wawa and wiswa zizinto ezidibanise neento ze-spirituality phakathi. And then ke ndiyamchazela ukuthi izwi ichaza ukuthi wena ungumntu ozalwane ongasalifundi iBhayibhile, uleqa kakhulu iinto zikamoya, and that's danger because in the spirit it's dirty. In the spirit you need to know the Holy Spirit and know the word. Noba uSathane ukuphathela iphupha, nam ndiyaphupha, akhona amaphupha endiwaphuphayo, akhona amaphupha endiwaphuphayo mna. Ndithe ngodi kumfundisi, ndithi xa ndiphupha ndiqomba andizuvele ndiyothetha eliphupha, ndihlala phantsi ndithi, "Boy ngcwele, lithini eli phupha?" Ndizama uliphicotha, ndiliphengulule, ndiqomba no, livela kuwe Sathana eliphupha. Let me tell you something. Last year, no, ngo-2024 sasimise intente eMzimkhulu. So ke ngoku mna ndandingumshumayeli wokugqibela. Bashumayela bokuqala, mna ndafika line as the last preacher ozoshumayela khona. So njengoba ndifika as the last preacher, into engalaveki intente ezawuwa ngayo. So ke ndishumayele, ke ndishumayele ku-day 2, ndiphaya, ndishumayele. So ku-day 2 ndiphaya, let me tell you iphupha endaliphupha, ndaphupha kakuhle kanjani. Ndaziphupha ngathi umsebenzi wonke uNkulunkulu ebendithumelwe emhlabeni ndiwenze ndawugqiba, futhi ngathi ndiwenze waba perfect umsebenzi mna endiwuthunywe nguNkulunkulu. Emveni koko I was so excited kweli phupha, I was so excited. Emveni koko then kube sekufika ixesha lam loba ndihambe emhlabeni. After ndimkile emhlabeni, ingathi there is an angel eyandithatha yahamba ondingenisa ezulwini, but not ezulwini, ndifaka eparadise. So uma ndifika eparadise, ndifika kukho abazalwane ekuthiwa ke abazalwane ke abasekho emhlabeni, sebatshona ntonto, nabo ngamaqhawe, uyayibo. Oh dear Lord, hey, nam ndabangajonga, hayi man, xa ndifika le paradise ayikho la joy of the Holy Spirit endiyaziyo, but ndi-happy, but where is that joy of the Holy Spirit econfirm ukuthi ndenze kakuhle emhlabeni? Ndanento ethi, a-a, ndiseparadise kanjani sendiwugqibile umsebenzi? Ndinomsebenzi ongaka emhlabeni ekusafuneke ndiwenzile, ndiwugqibe nini umsebenzi uNkulunkulu andithume wona? Ayenzi ngoba yenza iseze basendiseparadise already, yebo. Emveni koko, hey, ndihleli apha, hey, abantu bonke, xa ndibuka abantu abakule paradise, akekho umuntu ohappy, bonke nje bahleli baquiet, yebo. Hey, hayi man, ndizibuza ii-questions futhi abangajonga why ndi-confused kodwa ndiseparadise, because eparadise I surely there's a presence of God, there's Holy Spirit, yabo. So how come ndibe confused? I-confusion comes from the devil. Ndanento ethi, hayi man, nguSathana lo, yebo. Ndave natsho ephupheni, ndathi, hayi man, nguSathana. Xa ndivuka, heyi, kunamadimoni apha endlini, le ndlu esihlala kuyo kunamadimoni azazosi-attacka, but anendlela, anestrategy andize ngokwelevel endikuyo in the spirit nangokwe-understanding yam, yabona. Indlela abantu abani-attacki ngento embi, bani-attacka ngento enhle. Kunendlela uSathane efuna undibamba ngayo. Already endlini avuka segcwele ii-demons. Heyi, nabe sendiqaba iingubo, sendisithi, "Ngegama likaJesu, uyaxoka Sathane, you are a liar." Bothuke nabashumayela enhleni nabo, bese sivuka sithandaza, sithandaze, thandaze, ithi asifighte. Hey, safighta ke, sathandazela nemvuselelo nentente and everything, because iyathwetyulwa intente, iyathwetyulwa inkonzo, bayathwetyulwa abantu. Iyakwazi uthwetyula inkonzo, ithi ikhona ivele ingabikho ngoyikhoyo, you understand? Mase kukhonzwa nje, but inkonzo yathwetyulwa kudala, uSathana wayithatha in the spirit. Mase bayisa exist, bayaya abantu physical, but spiritual le ndawo yathwetyulwa, yebo. So ndizama uveza into ethi it's very important to balance the word and the spirit, the word and what and the spirit. That's not the message of the day, but I was trying to motivate abazalwane ukuze le ndaba yevangeli siyiphathe kahle. Izwi lethu lanamhlanje lukuncwadi, siyavala ngo-9 o'clock. This year I will be very strict when it comes to time. Ngo-9 o'clock we are closing. Ndicela ke sifumane iscripture esizofundisana ngazo. It's chapter number 12, the book of Acts. Thank you so much uv ibalance the word and the Holy Spirit, mayingabikho esishiyekayo, mazihambe hand in hand. You cannot separate the two, the word and the spirit. The word is Jesus, the word is Jesus, the holy. So awunokwazi ukuhlukanisa abantu babini wethu, bambe nje kanjalo wena, you cannot separate the two. Ndicela sihambe ke siye pha, Baba, esiba sizofunda izwi lakho, sincede Nkosi ngale ebusuku, egameni lenkosi uJesu seNazaretha, amen. We are reading the book of Acts, chapter number 12. We're going to read from verse 1. Otherwise ifuna verse number bani? Verse number, cela phela amanzi. Uverse number, sifuna uverse number 5, but soqala from verse number 1. Oh, thank you, Jesus. Let, thank you, Jesus. Cela umuntu ozonibhalela. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Okay, verse number 12, chapter 12, verse number 1. Oh, thank you, Jesus. Now about that time Herod the king stretched out his hand to harass some from the church. Then he killed James, the brother of John, with the sword. And because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the days of unleavened bread. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after Passover. Verse number 5. Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Now, yeah, now ndifuna sibambe le ndawo. Namhlanje ndifuna ufundisa intercession, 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 intercession. So I'm all right. Don't put that down, please. Thank you. So namhlanje ndifuna uthetha kakhulu ngendawo ye-intercession nokubaluleka kwayo ngegama likaJesu. Okokuqala, abazalwane, ndifuna uqala apha. Umzekelo, mna njengoba ndingusivungu, ndizalwa kule ndawo endizalwa kuyo, I am the first person ukusindiswa kwifemeli yakwaSivungu. Number 2, I'm the first person ukusindiswa in my father's household, endlini katata ondizala enyameni. Akekho umuntu osindisiweyo, I am the only one osindisiweyo. Now uNkulunkulu uye athi ke xa umuntu wokuqala emvusa ukuba asindiswe kwifemeli nganye, yaziba nathi apha siba 150 something, sonke sivuswe nguNkulunkulu, sisindisiwe. Maybe nakuya kwifemeli akho umuntu usindisiweyo. Kuba neduty uMoya Ngcwele akunikeza yona, banomsebenzi uMoya Ngcwele akunikeza wona. Lo msebenzi, it is to become i-intercessor of your family. You are the intercessor of your family. Ntoni i-intercessor? I-intercessor ngumuntu oke akhohlwe ngeyakhe, ngezakhe iingxaki, ii-problems, ii-challenges, akathandaza, ame gap in and pray for others. Unjengepriest, ume gap in, ubheka kuNkulunkulu, uyokhalela abantu bakowenu okanye isizwe, njalo njalo, you understand? So ke ngoku into yokuqala uNkulunkulu umsebenzi akunikeza wona, it is your family. Ifemeli yakho engasindiswanga, noba ingakufayitha ithi ayifuni insindiso, nawe ayikufuni futhi ayikuthandi, njalo njalo, don't worry, those are the curses, those are the demons. Umsebenzi wakho wona is to stand on the gap and pray about your family and do not get tired ukuthandaza ngefamily yakho. Noba ungakhathala ukuthandaza ngecommunity, noba ungakhathala ukuthandaza ngenation, kodwa do not get tired to pray about your family, your mother, your father, your husband, your wife, your kids, your relatives, those people, ukuze basindiswe nguwe okwi-covenant noNkulunkulu efuneka uthandaze ukuze uMoya Ngcwele abenzele umusa ukuze nabo basindiswe, because abasoze basindiswe until nawe ume gapini uthandaza. Izulu ngela xesha lali-appointa wena ukuba mayibe nguwe osindiswayo in that family, it's because kwathiwe xa kujongwa kwifemeli yakuweyo esikalini, kwathola ukuthi eyakho intliziyo yiye engakwazi ukwenza le responsibility yokuthandazela your own family. Your family is your responsibility, is your number one responsibility. Ifamily yakho is your church, libandla lakho efuneka ulivangele, uthandaze ngalo, ulifundise. Ifamily yakho nje, it's your duty, whether ngumama, whether ngutata, if whether ngumntwana, noba una 15 years, noba una 10 years, njalo njalo. So ifamily yakho nguwe. Oh Nkosi yami, nguwe funeka uzinike isikhathi, uzazi ba every week on Tuesday and Friday I do i-fasting. Le fasting, I'm praying about my family. Every time ukhupha okweshumi, you mention your family, you mention your family. Lord, eziba ndikhupha okweshumi apha, eziba ndinikela, eziba ndisenza into ethile, eziba nasenkonzweni xa kwi-intercedwa, don't forget your family. Ngaba ifamily yakho is your responsibility ukubathandazela, ukubakhulula kwii-curses, kumadimoni nakwizinto zonke uSathana ababambe ngazo, so that bazode basindiswe. That's my advice. So namhlanje, even if uthi, "Hayi, mna ndiyiworshiper, ndithanda uhlabelela, hayi, mna ndithanda ushumayela," but ukuthandaza, especially umthandazo we-intercession, it's a responsibility. Yima ngegift. Ukushumayela, it's a gift. Ukuhlabelela, it's a gift. Ukuprofetha, it's a gift. Zonke ezinye izinto, these are the gift esisisebenzisa xa sihlangene enkonzweni. But xa uwedwa ekhaya, in the closet, take your responsibility as a watchman of your own family, as a intercessor of your family, as a priest of your family, because nguwe umpriest ephi phaa kwelaa khaya lako wena. Uthi xa ethetha uJohn phaa kwincwadi ka uthi ka Revelation chapter number 1, I think verse number 6, uthi phayana, "And has made us kings and priests to his God and Father." Ezothi enye version, "And he has made us priest in his kingdom." Singababingeleli, the priest, umuntu okwazi ume egaphini, umuntu okwazi uthatha i-responsibility. There are times where funeka ugqoke ingubo yobupriest, ume egaphini, uthandaze, uintercede, ukungena i-5 days fasting, praying about your family. Kube namadimoni okwazi uwabhala phantsi. Very important kube nayo nedayari, ube nayo nedayari, ube njengoba kwidayari yakho ke ube nestrategy. Ndayifundisa into unyaka uqala. Kube nestrategy, ubhale phaa kwidayari yakho sivungu family, ubabhale bonke abantu bakowenu, uyabona. Emveni koko ubhale nee-demons ozinothisayo ezioperata kwifemeli yakho, nezibamba ifemeli yakho, nama-curses owanothisayo abamba ifemeli yakho. Ungumntu ospiritual, unezwi noMoya Oyingcwele, and uMoya Oyingcwele ezulwini kuthenjwe wena, kuthenjwanga sivungu. Izulu libujonge kuwe. You are the one who's gonna liberate your family. Wena noba ungathandaza, maybe bangasindiswa ngokushumayela kwakho, okanye bangakhonze ebandleni okhonza kulo, okanye bangasindiswa kule ndawo osindiswe kuyo, but as long uNkulunkulu aze wade wenza bade basindiswa ngenxa yokuthandaza kwakho. Nasi isizathu ekufuneka uyithandazele ifemeli yakho. Andithi njengoba usindisiwe ufuna uyongena esihogweni? You don't want to spend your eternity in hell. Oh, Nkosi yami, you don't want to spend your eternity in hell. Mamela ke, mamela. Njengoba ungafuni uspend eternity phaya, bangapha abantu othandaza ukhale ngabo? Ifemeli yakho nawe ufuna uyophelela phaya. And ifemeli yakho, it's not gonna be easy ukuyivangela ngama-scripture, ukuyishumayeza uba, "Hayi, sindiswani, hani debate nithini." Ifemeli, indlela e-easy yokuyishumayeza is to improve wena. The more you improve in your salvation, kwi-righteousness, holiness, indlela uNkulunkulu akusiza ngayo. And ezinye izinto uMoya Ongcwele efuneka sincede ngathi nabantu abasindisiweyo, ye yi-blessing efika ibe above than izinto zabantu esikhonza na esizalwa nabo. Yazi, ndiya-understand ukuthi eBhayibhileni basokola Lazaro, basokola nabanye nabanye, mhlawumbi abashumayeli, kodwa i-blessing ndiyayazi ne-power to evangelize, ine-power to win souls, i-blessing. So nefemeli yakho xa ibona ukuthi, "Hey, uThixo walo mntu uyasebenza," neendawo abahamba kuzo bazathi, "Hayi, ndiyamazi ubrother wam, usister wam, umama wam, okanye utata wam, okanye ukhazini wam uyathandaza ngathi. Hey, ndithe ndiseklabhini kwaphantse kwenzeka into ethile, athi umntu ndisinde because of umthandazo kabrother wam, because of umthandazo kasister wam, because of njalo njalo." So ithatha kancane. You are the intercessor of your family. Mna bazalwane, ke kwenzeke mna ndikhonze nee-families, fumaniseke uba kusindisa umama nabantwana bakhe bonke. Ndithi, "Yho, hayi, nantsi i-blessing," but ufumaniseke uba bona bayiboni ukuthi it's a blessing, you understand? Ufumaniseke kwenye ifemeli basindiswe bona, ndithi, "Yho, awuve ndiyifuna le nto." Ndibheke enkonzweni nomama wam, noosister bam, nobrother bam, sisindiswe sonke, speaking one language. There are times fumaniseke uba ndixakiwe mani kuncokola noosister bam nobrother bam, mase bayandonqena because I'm the pastor. Ligama lithi pastor, so lidala ii-boundaries ezithile, kube limited, bangakwazi uthetha nam. Boma baxakiwe, ah, sincokola njani? Ah, nisakhonza kakuhle kodwa use-right, kodwa usekukhunjula into zakudala mama. Okay, ah, nisakhumula sakhula, bla bla. Mase asinazo incoko ezithile, kanti bona xa bencokola banconywa ezongasindiswa kwabo nezinye into vele uboma ish, andingeni apha, kathi nibabaleke, you understand? So ke ngoku, can you imagine ekhaya sinswe sonke? Xa sithandaza, sithandaza sonke as family, singena i-fasting sonke. Xa kuqala unyaka, singena i-fasting sonke. Xa kuphela unyaka, singena i-fasting sonke as family. UNkulunkulu aqale nje kanjalo leyo blessing injalo. There are families abangayinotice ukuthi thina sithandazela iblessing enjalo, kubo seyifikile, kuthi ayikafiki. Sisathandaza, sazila ukudla, hey, sisanikele, sathi, "Inkosi, remember our brothers, our sisters." Ke uve ukuthi ubrother wakho beseklabhini, usinde gwazweni qoma. Lord, thank you, ndiyayazi ukuthi uyiphendule imithandazo. So your family is your responsibility. You are the pastor of your family. You are the evangelist of your family. You have to evangelize your family. The Holy Spirit must give you ideas, revelations, and ways, strategies zokuwina ifamily yakho. UNoah wayiwina ifamily yakhe yonke. Yasinda, wayithatha, wayifaka ngaphakathi emkhumbini. UJesu ngumkhumbi sibizela abantu kuwo. So i-intercession, very important, yi-responsibility. That's why abantu bengayithandi. Yi-responsibility ukuthandaza, yi-intercessor ke yokuqala ke le. That is our first intercessor. I hope ibandla siya-understandana, siyevana ne? Oh dear Lord, thank you Jesus. Number 2, uNkulunkulu uyakwazi uvusa umuntu oba yi-intercessor ethandaza ngomfundisi kuphela. Umzekelo, loo nto ndayithandazela ndingekashumayeli, ndayithandazela ngondishumayela, ndisayithandazela nangoku, ukuthi uMoya oNgcwele makanivusele umuntu oyi-one obizwe nyhani nguNkulunkulu, iresponsibility yakhe nobizo lwakhe kukuthandaza ngam. Lo mntu lo ubizwe nguThixo to pray about me, calling yakhe, amasterishe lo calling. Akanamsebenzi umninzi, umsebenzi wakhe is to pray about uSivungu. Oh Lord, I pray about uSivungu, his marriage, his kids, his ministry, ama-resources, everything, mangasweli into, makabe right. Is yena qala ezinye izinto akhawuleze zaziboniswe uMoya oNgcwele in the spirit uba kune-attack enje eplanwa ngopastor Sivungu, let me destroy loo nto iplanwayo, you understand? Abanye befundisi mos babethwa ngempakamo, abanye befundisi babethwa ngokuthanda imali, abanye befundisi babethwa ngokuthanda amantombazana, abanye befundisi babethwa ngongakhathali. Zininzi i-attack ezifikela abefundisi. Ezo gap zivuleka just because a pastor is always busy and there's no one to back him up with prayer. So it is also my prayer. I remember ndisahlala eCape Town, kuthiwa kusegrab, I used to pray, ndikhale ndithi, "Moya Ngcwele, naseChina, noba kuseChina, mvuse noba liChina elingandazi elizandibona in a vision and start praying about me." Moya Ngcwele, ndandisithi noba yiprostitute, into othengisa ngomzimba, loo ndawo akuyo menza asindiswe, umtreyine, umnike icalling yokuthandaza ngam. Yena uyawufika athole umqhele ezulwini. Ubaba uBhengu wake waba ne-encounter with Jesus. Kuthiwa xa kuthetha ubaba uBhengu, wathi xa efika ezulwini, xa kuvezwa imiqhele, kwave umqhele wakhe wawungaphantsi kunomnye ugogo. Lo gogo wabuzwa ezulwini, bayibo kanjani umqhele wami? Ndishumayela ngakusindiswa abantu, uThixo esebenza, kodwa ndibe nomqhele ongaphantsi kunalo mama. Waze kwathiwa iza sokubonisa, kwathiwa the reason you are so anointed, the reason the favor of God and the grace of God is upon you and uMoya Ngcwele senza into ezingakho, it's because lo gogo spend more time praying about you, about your family, about your ministry, so usebenza more than wena. He was surprised ba ha ngo ndithi ndisebenza kangaka, you understand? So ke ngoku, so uba ikhona i-intercessor enjalo especialize ngokuthandazela umfundisi oyi-one nefamily yakhona ngegama likaJesu. Osoliswa i-network, don't worry, sayifaka ku-YouTube naleya Tuesday, iseyikhona ku-YouTube, neza last year zange ndizifaka, sendizifakile ku-YouTube intshumayelo. So ke ngoku ufumaniseke uba you spend time praying about lo mfundisi. The reason, bazalwane, besiwa kangaka abefundisi, let me tell you something, bayatrenda abefundisi, bayawa abefundisi, bayazenza izinto abefundisi. Ndiyayoyika kwanam le nto yoba ngumfundisi because hey, bambalwa abantu abathandaza with ngee-pastors, like a real prayer, umthandazo wamanyani, apho umntu afumanise buthandaza like serious, thandazela ngomfundisi ngeento zonke ngegama likaJesu. Abantu bayawa serious, akho lula uba ngumfundisi. Ndikuxela inyani ke, sincokole singabefundisi. I'm telling you, there are many pastors engencokole nabo, sike siyihleka, athi umntu, ya hayi, mna le nto oshumayela, le nto yoshumayela, hayi, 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 mna hayi, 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 ndiyayenza nje kuba ndayibizwa, ndayithunywa, otherwise. Sike siyihleke sometimes xa sifola, singayifuni yho, hayi, kuyavakala, yabo. Sike sincokole na, zininzi ke into esike sizincokole, esike sibe open ngazo, ekungenoba easy uba sibe open ngazo kule ndawo, including myself. Let me tell you something. Do you know how scared I am kuze Joburg? I was very scared kuze Joburg. On the first day ngishumayela lapho on Tuesday, I was so scared. Even though I was tired, but I was scared at the same time. I was like, "Lord, I'm scared. Help me in this province." You understand? Nosuka kwami eCape Town ndibheke elantukeni, kuphi pha, eKZN, I was so scared. Ndandihlele eteksini, ndathi ndafowunwa ngomnye umfundisi, wabese ke na ke elantuka, sincokola ke, ndimotivate and encourage, yabo. So qoma ndiyoyika, ide ndithi, "Mfundisi, ndiyoyika hlobo endiyoyika ngalo. Ndiyamcela uMoya Ongcwele andithwale kulaa province yase-KZN, ndiyoyika." And sithi uMoya Ongcwele ndim-understand why ndithume e-KZN, because there are many preachers, abanye ba-famous, abanye bayatrenda, and mna ndingumntu ongaziwa. So yabo, ndinga-understand. Kanti yena nto endandiyiyele ngamandla e-KZN, ndafike ndayibona futhi ndayenza, yaziba ndisaqhubeka ndisayenza ngegama likaJesu. So ndizama uveza into ethi, if ufuna ukwazi abantu abaweak emhlabeni, sithi pastors are very weak. They look strong, they look powerful, but they are very weak. Into ebenza befundisi babonakala be-powerful yi-grace. It is the grace and the favor of God ebakhavarishile. If ungaza apha kum nje, ufike undibona, ungaze ubone uhlobo endiweak ngalo. I am very weak, but phambi kwamehlo akho, I do not know uMoya Ongcwele uyenza kanjani, ndibonakala ndi-strong and powerful. Serious, bonakala ndi-strong, ndi-powerful. Even sendikhuluma, ndithetha nge-confidence. Kunezinto ke ndangcola nomnye umfundisi, uthi yena ke uthetha something ngosiyayihleka. Uthi kunomntana ona 8 years owabona uJesu, wathi uJesu wathetha something emkhomba kwelaa bandla lakhe. So uthi yena waba surprise ba uJesu uyandazi, but ngumfundisi ubiziwe, uyashumayela, bayasindiswa abantu, bayaphila abantu, kwenzeka into ezininzi, but uyothuka xa umntana ona 8 years emxela ngento ayixelwe nguJesu. Ngoku uthwala izandla uba hayibo, uJesu uyandazi. Like, zizinto ezonganosoze ufane uzazi ngabefundisi, into yobana aba bantu angabefundisi most of the time bazibona be-weak, bazibona be-use. Bunamaxesha umntu azibuza uba, "Thixo, yintoni owayibona kum ukuze undithume ebantwini bakho? Because I'm very weak." UNkulunkulu vathi, "Ndifuna wena lo oweak." Voma ha, funa lo weak, I'm gonna use you. Hayibo, amen. So there are people who intercede, who stand on the gap, especially for umfundisi, just one person. And if you fail your assignment, you're not gonna get your crown in heaven, and you're gonna answer to God kuthi umfundisi ubani wawa ndikunika umsebenzi wokuthandaza ngayo. Uzoboniswa ii-reasons zokuwa kwakhe, uzoboniswa amaphupha owawanikwa nguMoya Ongcwele. Usithi yona ke, "Hayibo, Moya Ngcwele, ndandingazi." Kuthiwe, "Ndakunika i-assignment yokuthandaza laa mfundisi, ngumsebenzi wakho." Yabona, njengoba ndisithi ndibiziwe, ndibizelwe ebantwini ukushumayela, ukuthandazela abantu and everything, kunabantu ababiziwe bebizelwe nam, banye kukuthandaza, banye kusapota, banye kwenza sure ukuthi umfundisi akho nto ayidingayo, ivangeli uyihambisa kakuhle ngesipidi sikaMoya Oyingcwele. Mandidlule ke apho. Bekhona i-intercessor enikezwa iburden yokuthandaza ngabefundisi bonke, not ngomfundisi oyi-one, but ngabefundisi bonke. Umsebenzi wakhe uthandaza ngabefundisi, maybe South Africa or maybe just e-Eastern Cape, or uMoya Ongcwele uba specific, abe clear xa kunikeza ama-instructions ne-calling. Uba clear, maybe ngeAfrika, abefundisi bonke baseAfrika, okanye abefundisi umhlaba wonke. Aba bantu ekuthiwa zii-intercessor, yeyi, andifuni sibathathe kancane abo bantu. Abo bantu bayi-engine yebandla, bayi-engine in the kingdom of God. Those people are very strong and powerful. I-revival iza because of their prayers, because of their fastings and tears abazikhala bengaphezi imini nobusuku phambi kwetrona kaNkulunkulu, bekhala, belila, belila kuNkulunkulu. So bakhona ii-intercessors ezivuswa nguThixo to stand on the gap for pastors. Pastors are very weak. I'm being honest before God. It is only grace ebenza babonakale bestrongo, nguNkulunkulu. If ungawujonga ipast yam, I was very weak. Noba ungaya kwipast yam, I was very weak. Even now I'm still weak. I'm strong because of the Holy Spirit. He's the one who's covering me, yayibo. So manidlule kule intercessor ke. Ibe khona i-intercessor eneburden yebandla. Umuntu othandazela ibandla, maybe a local church. Mase kuba umzekelo, nami ndingujengoba ndingumfundisi, mase kunomzalwane oyi-intercessor, uthandazela ibandla eli sikhonza kulo. Laa nto ndithi ndandiyenza ndiseseCape Town, akulaa ndawo kulaa branch endandikhonza kuyo, ndandithandazela umfundisi, ndithandazela nabantu abanemithwalo apha ngaphakathi phi ebandleni, ngegama likaJesu waseNazaretha. So ke ngoku unezinto uMoya Ngcwele akwambulela zona ngegama likaJesu waseNazaretha. Bekhona i-intercessor ene-burden yokuthandaza ngogovernment, yabona, ngogovernment. Bakhona abantu abaneduty yokuthandazela igovernment. UMoya Ongcwele sezobabuza uba nithi nina nathandaza u-Antichrist wathi take over South Africa. Look at the corruption eyenziwa zii-politicians, because you are failing your duty, you are failing your assignment. You are the intercessor. You are the one who should stand on the gap and pray for government wase-South Africa and destroy the laws ezifakwa zii-politicians ezisuka kumthetho ka-Antichrist. Uyambona, u-Antichrist ufuna uphathe eSouth Africa. So we need ke ngoku ama-intercessors azawuthandaza njengobana ethandaza to break the system, to break the powers and forces ezi-influencer ugovernment. Ikhona i-devil worshipper ekuthiwa ngu-Alice Bailey lase-UK, endandike ndafunda ngalo ngo-2019, 2019, yes. Elo Alice Bailey, ndisiva ke ngomnye umfundisi xa ndiresearcha more ngeli devil worship. Yeyi, ndafumaniseka uba line kuthiwa line-10 points of Alice Bailey, indlela yokudestroy ihlabathi plus nebandla, you understand? So kuthiwa ke there are laws efuneke zifakwe ngugovernment. In other words, there are people who are raised by God to stand on the gap and pray for i-constitution, ugovernment or president and everything, and to destroy amazwe. Ke ndayichaza le nto before, ndisithi ngo-20 andikho sure ngobulo nyaka abo before kuphuma utata uZuma kuzongena utata bana tata uRamaphosa. Ndaqa ndabona i-bar graph before angene utata uRamaphosa. Ndabona i-bar graph. Xa ndibona i-bar graph, i-bar graph ye-ANC yavele yanyuka kunazo zonke. After inyuke nazo zonke, kwabe sekuvela ubuso bukatata uRamaphosa phezu kwalaa bar graph. Emveni koko ke ngoku wabe sekucelebrate, kuculwa. After kuculwa, kwavele kwaba mnyama, kwathetha ivoice kum yathi, "Thandaza ngesizwe, thandaza ngeSouth Africa, thandaza." So kunezinto ezininzi ke ndizibone, ndibona uhlobo ekhalwa ngalo namhlanje eSouth Africa neento ezininzi, but andifuni singene kwezo nto ezo. So ndizama uveza into ethi there are people abane-responsibility yokwenza loo nto, and bakhona nabapostile abanikezwa igrace and the anointing, abakwazi ukuconfront ugovernment ngama-preachings abo. Fumaniseke i-preaching yabo ine-power to break those spirits, ne-anointing ekubo inamandla to break those spirits. I-apostolic yabo ihamba kwezo zinto zokuchitha umbuso ka-Antichrist ongena through ugovernment, because even if loo nto singayithatha kancane, look at our schools, indlela ezikhontrola ngakhona ngu-Antichrist. Look at our families, indlela ezikhontrola ngakhona ngu-Antichrist. Look at the laws, the rights, human rights ezikhona eSouth Africa, the way ezidestroy ngakhona umhlaba wonke waseSouth Africa nabantu, you understand? So uNkulunkulu ke uyakwazi novusa abantu abanjalo xa kukhona abathandazi, the intercessors, abantu abakhala kube nohlobo le-intercessor ezikhalela i-revival, i-move of the Holy Spirit. Oh dear Lord, we live in the days of darkness. Yabona, emhlabeni it's very dark. I so wish the Lord can open your eyes and see in the spirit. Yeah, we live in the age of darkness. It's very hard in our days ukushumayela nokusindiswa kwabantu. Kwawusindiswa komuntu oyi-one, it's a miracle. Masingangeni apho. So baba khona abantu abanika iburden to pray for revival. UMoya Ongcwele ubanika ama-instructions on how to pray, on how to fast, nama-patterns okuyenza yonke le ministry yabo, bethandazela imvuselelo. Usikubone kusindisa umuntu namhlanje, next of next year ubone laa muntu besandosindiswa sesetyenziswa kakhulu nguThixo. Uzibuza bo, lo muntu lwadala ngesindisiwe njani, basetyenziswe kangaka nguMoya Ongcwele? Mase ba lo muntu lona uvuswa imithandazo abantu abakhalela imvuselelo. Una isiphiwo sakhe sinamandla emvuselelo, into ebeyidinga lizwi noMoya Ongcwele, kodwa usandosindiswe beliphara nako eqhuba imvuselelo eJoburg. Kudala kukho abefundisi, but imvuselelo ingenzeki. Kudala senzeka into ezithile, but ingenzeki lutho. Why? Lo muntu singamazi nomazi, akanagama, futhi nama-scripture akawazi nakangaka. Kushumayela lethu uJesu uxolela izono, Jesu uyasindisa, lahla konke, woza kuJesu. Abantu basindiswa, abantu bayaphila, kwenzeka ii-miracles, kwenzeka into ezinkulu, kudubula imvuselelo ngomntu ebesingalindelanga nto kuye. Hayibo, amen. So there are many kinds of intercessors. So ndizama uvesa into ethi ke ngoku i-responsibility ethu sonke then, sonke as the body of. of Christ, it is our duty to stand on the gap and pray for us, our churches, revival, community, our government and everything. Zonke izinto zifuna ukuthandazelwa. UMoya oNgcwele azokwazi uvusa abantu ekusupposed uba bathathe eza position. Even nopresident akakwazi ukuliphatha ilizwe unless enze sacrifice. There is no one who can lead a country unless they do a sacrifice. Oh dear Lord, it does not matter what kind of sacrifice. It does not matter what kind of sacrifice. I'm sure Mandela, there's a sacrifice awayenza. I'm sure Thabo Mbeki, there's sacrifice awayenza. I'm sure Jacob Zuma, there's sacrifice awayenza. I'm sure Ramaphosa, there's sacrifice awayenza. It is the same nomuntu ozozisa i-godly way in South Africa. It must be someone ozokwenza i-sacrifice. I-sacrifice yenziwa njani? In prayer. That's where we sacrifice thina. We sacrifice our bodies, sithi go deep in prayer. Maybe there's someone God is preparing ongathi take over kwilizwe, because abantu baphelelwe lithemba. Even now abantu baconfused uba ngubani ongaphathi ilizwe. Wonke umntu uconfused. Even na last 2024 ngexesha bekuzovota, abantu bebeconfused, beqomba sifuna ukuba free, because ngokwe-economy we are not free. Zininzi izinto ezingekho free ngazo eSouth Africa, but ngubani ozophatha ilizwe? Everyone was confused. Nanamhlanje na ungangena kooTikTok, ungene kweento zepolitics, bathi abantu sikhathele uphathwa ngulo nalo nalo. Kuthiwe ngubani esingamvotela, ngubani esingamthemba, ngubani ongaphathi izwe? You see, nantsi opportunity. Upho trainwe nguThixo who can take over that seat. Umuntu ongakwazi uphatha isizwe, hamba nabaprofethi bakaThixo nabapostile bakaThixo, kutshintshwe isystem kagovernment, i-constitution, kukhutshwe zonke into zika-antichrist. Ezi zinto azinokwazi ukwenzeka until uNkulunkulu asivusele abantu abakwazi ukuthandaza to break the system, to break zonke izinto. Hayibo, haleluya! Lisekhona kodwa ibandla? Let me show you kwi-scripture esifunde kuso, then we close, i-power of intercession. Now, there were two apostles in the Bible. It was James and Peter. Now, they were arrested because of preaching the gospel. And I love these apostles. Babekwazi ukuconfront government. Those apostles babekwazi ukuconfront government. Icourt, indawo zonke abahamba kuzo, they were so bold and fearless. Yintoni eyabenza babe bold and fearless? It was the Holy Spirit. Mawuthola uMoya oNgcwele, ba bold and fearless, you fear nothing. Now uJames, after bebanjwe boyi-two, wathatha uJames, qhawula ikhanda, bamqhawula ikhanda. Kuthiwe isizwe sonke sacelebrate, sivuya, i-celebrate isizwe after bemqhawula ikhanda. Let me tell you something about, sifuna ubambe le ndawo. James was highly anointed. He was an apostle of Jesus Christ. He knows Jesus. Waba ne-encounter entabeni, uMoses no-Elijah behla besuka ezulwini, uJesu ethandaza on the Mountain of Transfiguration. Bambona uPetro, uJohn noJames. These three apostles, most of the time abethandaza noJesu. Jesus was training them separately kunabanye abapostile. Now lo mpostile, he was ngomnye e-upper room. He was baptized by the Holy Spirit. He was anointed. Now bashumayela ivangeli, babanjwa nguHerode. Xa ibanjwa nguHerode, uHerode ukhupha isword, inkemba, umqhawula intloko. I-anointing zange imsindise. He was highly anointed, but the anointing did not save him. Even the church, ngeli xesha ababanjwayo, the church was quiet, folding their arms, quiet, bebukele until bambona uba uHerode userious, bamqhawula ikhanda. Xa bemqhawula ikhanda phambi kwabo, lathwala izandla ibandla, lothuka uba, "Ha, yenzeka njani le nto? Indoda egcotywe kanje, indoda egcotywe ngohlobo." Kuthiwa ibandla labaleka laya emzini kaMary. Understand? Xa lifika emzini kaMary, labona ukuthi intambiso, i-anointing, ayikwazanga umsave umpostile uJames. Kwathi uPetro makafakwe ejele phakathi, in the dungeon. Yena samqhawula ikhanda. Tomorrow so celebrate after i-Passover, we're gonna cut off his head. Ibandla layiqomba saba libandla elingenabo abathunywa, bandla elingenabapostile, elingenabaprofethi, elingenabefundisi. Lathandaza ibandla. Oh dear Lord, kwenze njani manje? I hope sisekhona in the name of Jesus. Utheni ngiyaphazamiseka ngefoni xa nizongena kule ndawo? He, lathandaza ibandla. Ibandla kuthiwa apho akekho wayephusha omnye, bathandaza abantu. Bavele baziboma saba libandla elingenamthunywa. Kofana nakwigeneration yethu, babe baninzi abefundisi, babe baninzi abaprofeti, babe baninzi abavangeli, kodwa banqaba bakaThixo. Yazi ipain yokunqaba kwabathunywa, the apostles of Christ, aba-fearless, anointed, powerful, you understand? I'm not saying this ndijaja, ndicriticize, you understand? So bathanda lathandaza ibandla. Let me tell you something about Peter. While Peter was in jail, masiyifunde so that you understand. Jonga ke, while Peter was jo, ibandla liyathandaza, siyavala ngo ibandla liyathandaza. Uthi uzothi verse number 6, "And when Herod was about to bring him out that night, Peter was sleeping." Yava, kwijele avalwe kuyo, Peter was sleeping, the anointed apostle. He's not even praying. Yibona le ndichaza ndithi we are very weak. He was not even praying. Maybe wayecomplain ba uNkulunkulu unjani kanye, kuthe ndibanjwe, kuthe ndilapha. He was not even praying, he was sleeping ejele, kodwa ubonile ubrother wakhe bemqhawula ikhanda phambi kwakhe. In other words, already faith kuPetro yayiseyifile, wayesezazi ukuthi mina kuphelele ngam because ndibonile lona bemqhawula ikhanda, obvious andisindanga, tomorrow it's my day, nami kuyaphela ngam. He was sleeping, qomba hayi, sekupheleleke ngam, sendincamile, sendigive upile. How many pastors in our generations who are sleeping instead of praying? How many leaders who are sleeping in our generation? Abantu babhizi entertainment, abantu babhizi izinto zezwe, babhizi into ezininzi ezi-unnecessary ezingasoze zisincede. How many who are sleeping? Is because some are being captured in the spirit. Izothi mayidlula ke ngoku apha, "Bound with two chains between two soldiers, and the guards before the door were keeping the prison." Yayiva ngale ndawo, kuthiwa he was bound with two chains. The apostle was bound with two chains. How many apostles, prophets, pastors, teachers, evangelists in our generation who are chained in the spirit? They can't even move, can't even pray, can't even do fasting, can't even evangelize. They no longer evangelize. Kuxoxwa into zedoctrine mini nobusuku, kuxoxwa into ezi-unnecessary, izinto ezingazazi, because some are bound in the spirit. How many who are bound in the spirit? Ukuzibona ukuthi babanjiwe abapostile, abaprofeti, abenjalo njalo, look at the world, look at our country, look at the darkness in our countries, look at the move of Antichrist at schools in our countries. It's a sign that the church is sleeping, the church is not praying. That's why we need to rise up, rise up. So uPetro, as much as wayephelwe hope and everything, I'm not saying these things to criticize, I'm trying to provoke abantu ukuthi you need to pray for pastors, you need to pray for churches. Don't criticize churches, don't criticize pastors. So uhamba ushare amavidiyo omfundisi owenza into ethile, just pray. Azolo verse number 7, "Now behold, an angel of the Lord stood by him. Angel of the Lord stood by him, and a light shone in the prison. And he struck Peter on the side and raised him up, saying, 'Arise quickly.' And these chains fell off his hands." Oh dear Lord. Yabona ibandla liyathandaza endlini kaMary, interceding, standing on the gap for uPetro, libheke ezulwini liyokhala kuThixo uba, "Lord, we cannot afford to lose this apostle. We cannot afford to lose your servant. Yes, we have failed, salose uJames, but Lord, we cannot afford to lose Peter. Protect him, release him." Ingelosi yathi xa ithunywa nguThixo zange iye kwaMary yobakhuthaza ba-continue praying, but ingelosi yaya kwindawo apho imithandazo yabo eyakhona. Yathi xa ifika khona, he liberated the man of God, yamvuselele, wathola imvuse, wavuka umprofeti kaNkulunkulu. Ma evuka, amachayina awa phansi. Oh dear Lord. Uyabona xa kuthandazwa nomfundisi ebesephelelwe ngamandla nobe seqoma andisenamandla kuthandaza, nebandla ingase ndingalikhwitha. Many of the pastors, because kunzima ukulida abantu, abanye befundisi ba-depressed, bane-stress. Omnye uyacinga uba ndingenza njani ukhwitha le nto yokushumayela, ndingenza njani ulahlela ibandla, eli bandla ndinganikela ngalo kubani, because mandikhathele ukuba ngumfundisi. Look at my family, look at the challenges I'm facing, look at my wife, look at my kids. Yabo, izinto ezininzi umuntu abhekene nazo, qomba I want to quit. Let me tell you something, I want to be honest. Many times I wanted to quit ministry. Many times I wanted to quit le nto yokushumayela. Believe me. UMoses, ndifuna uyiprova le nto, uMoses waya kuThixo wathi, "Lord, kill me. I'm no longer interested to lead your people. I'm tired. Bayahlupha aba bantu, ndiyastrugglisha. I want to die." Moses was depressed, depresswa libandla, depresswa ukukhokhela abantu, because le nto iyayizisa i-depression. Into yokukhokhela abantu yayizisa i-depression ke. Wathi omnye umfundisi ethetha, wathi wena ukushiywe ngumuntu oyi-one kube buhlungu, uthi how much more xa ngumfundisi uvele ushiywe ngabantu abaninzi, ushiywe libandla, njalo njalo, ukuyiva ipain enjalo. So umfundisi go through a lot, and sometimes umfundisi akanawo umuntu angathetha inhliziyo yakhe kuye, umuntu ongathi, "Moya Ngcwele, this is how I feel." There are times where ingase ungathetha, but ungathethi kuMoya Ngcwele, ngase ungathetha emntwini, like physical, umuntu ozokwazi ukulalela, ukhulume inhliziyo yakho uba how you feel, what are you thinking. I'm glad mna kunabefundisi endikwazi uncokola nabo, sibe honest xa sincokola. Iye, "Mfundisi, hayi, ndicinga u-1 2 3 4, ye, hayi, namhlanje andikho right because of loo nto." Iyasinceda sihlale sincokole. Loo ncoko yethu siphume sesi-right, sesithandazelana sesi-right, naye sekwazile undi-advisa, nam sendikwazile umu-advise, uMoya Ngcwele azise more revelations, sikwazi ukuncedisana sibheke phambili, you understand? So ndizama uveza into ethi ke ngoku umthandazo webandla is very powerful and iyakwazi uncedisa aba. Can you imagine the world without pastors? Can you imagine the world, our communities without pastors, the true pastors? Because we cannot run away from the fact that in our communities there are altars influencing people to be drunkards. Abanye babe kwi-drugs, abanye babe kwi-prostitution, abanye i-teenage pregnancy, ii-demons ezingena abantu and everything. We cannot run away from that, ukuthi in our communities there are those kind of altars, and abantu abane-power to break nokuconfronta these altars are pastors and apostles. Kozofika endaweni kubheda, kukubi, and abantu bazawukwazi ukuvukela because ba-influencwa li-altar elibamba i-community. Kuthiwe umfundisi obetheni lo, okanye kuthiwe umfundisi omncane uzotya imali zabantu, masizame ungcolisa igama lakhe. Yi-influence of the altar kwindawo zoshumayela kuyo, because bakubona ukuthi you have the anointing, the grace and the power to break the altar kuze kukhululeke abantu baloo ndawo. So naba bantu bangakhala bathini, ku-intercede kuloo ndawo, kuthandazwe, kukhululeka, ukuze bade bake bayakhululeka. Ngokukhululeka funeke bevunwe ngentshumayelo, befika umuntu ozofika azoshumayela, afight ezi spirit, noba bekhululekile spiritual, but bakhululeke na-physical, na-mentally and in all areas of life. Ndicela ke sivale ke namhlanje. Before sivale, azoke na izothi angel, verse number 9: "So he went out and followed him and did not know that what was done by the angel was real, but thought he was seeing a vision." Verse number 10: "When they were past the first gate and the second gate and the second guard posts, they came to the iron gate that leads to the city." Yeah, but there was even the iron gate. UPetro, the chances for him to come out from prison, there were no chances for him to come out, "which opened to them of its own accord. And they went out and went down one street, and immediately the angel departed from him." You may close your Bible, we are done. Uyava ke into yobana iigeyiti zazikwazi uba zithini, zivulekele ngenxa yomthandazo. Umthandazo unamandla, bazalwane. Prayer is very powerful. Prayer is very powerful. Remember, before we close, your marriage, une-responsibility to pray about your marriage, une-responsibility to pray about your family, une-responsibility to pray about your pastor, une-responsibility to pray about his family, responsibility to pray about your church, responsibility to pray about the pastors, the body of Christ, njalo njalo, nabantu abangasindiswanga. It's our responsibility to pray ngaba bantu. Inkonzo, ministry of intercession, it's very important and powerful. Without yona, we are joking, we will never experience a revival. We will experience a revival because we take a responsibility in prayer. Let us close. You may close your eyes. Father, we thank you, Lord, for this service yanamhlanje. You have provoked us ukuthi sibuyele back kwi-prayer of intercession, to pray about our families, to pray about our leaders, to pray about our countries, nations, in the mighty name of Jesus. Baba, ndiyathandaza, Nkosi Nkulunkulu onamandla, provoke abantu, bagcwalise ngamandla, bagcwalise ngomlilo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mlilo odlayo, mlilo onqothulayo, wena ongehlulwa lutho, egameni likaJesu waseNazaretha. Sibonga iservice yanamhlanje. Umuntu eyedwa mnikeze iburden to pray ngegama likaJesu waseNazaretha, umthwalo okuthandaza. Nomuntu ezive ekhathele, mnikeza amandla ngegama likaJesu okuqhubeka athandaze, egcweliswe ngamandla kaMoya Ngcwele nangomlilo. Kuze iifemeli zethu zisindiswe, our leaders babe safe, ikwazi nevangeli uhamba ibheke phambili egameni likaJesu waseNazaretha. Sibonga le message yanamhlanje, Nkulunkulu wethu onamandla, in Jesus Christ's name, amen. Oh, thank you, Jesus. Nam ke ndiyawudinga imithandazo kakhulu ngegama likaJesu. Nam ke ndiyayidinga kakhulu ke imithandazo. Ndiyayidinga kakhulu imithandazo. If you are in Gauteng, awunandawo yokhonza. Sikhona thina, siyakhonza. You are in Gauteng, awunandawo yokhonza. It does not matter where you are in Gauteng. If you are here in Gauteng, I'm also in Gauteng now. If you are in Gauteng, anandawo yokhonza. Sisanathi sisana one week silapha. You can join us. Maybe kudala ukhangela ibandla, kudala ukhangela umfundisi, kudala ukhangela indawo yokhonza. Sikhona. Ngani inbox igama lakho nenamba yakho. UNkulunkulu sizo organize sibheke phambili egameni lenkosi uJesu seNazaretha. Lo waseDurban, ibranch yethu ise-Pine Town eDuisenhoek. Ise-Pine Town eDuisenhoek. Abantu baseDurban baye bathembise bangade baye. Wena ke lelam uye enkonzweni. Umuntu abazalwane abaninzi babevele bathembise, "Ah, mfundisi, siyeza omnyangezi." You understand? So wena uye ke enkonzweni, ndikhona ndingekho. Inkonzo yana epanikeni nako sisithathu. Khawulezisa wena sisi inbox nako sisithathu ngokukhona. Thato 99 Muhloboli. Inboxa yena, uza kudirecta xa ufuna enkonzweni. Upha ibranch naye, sikhonza sonke. Siyayibonga kakhulu iservice namhlanje, sikhonze kahle. Namhlanje besiyokhonza eSoweto. Oh, sikhonze kamnandi shem. uNkulunkulu usincede kakhulu, bekumnandi enkonzweni eSoweto ngegama likaJesu seNazaretha. Siselapha ke bazalwane. Awuna ndawo yokukhonzela useJoburg. Besifunde kwibook kwizenzo, Acts chapter number 12, uverse number 1 to 5. Siyayivala ke service yanamhlanje. Sibona nenkonzweni, sobonana on Tuesday. See you on Tuesday. Good night. Nindithandazele please, ndiyacela. Inhliziyo yami yonke.